Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah, amma ba'du. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian, pertama-tamanya marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran kita ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala atas limpah kurnia dan keizinan daripada Allah dapat sama-sama kita menghadirkan diri ke rumah Allah pada hari yang penuh dengan keberkatan ini, hari Jumaat. Mudah-mudahan keberadaan kita di dalam rumah Allah pada saat dan ketika ini akan sentiasa dirahmati dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut dalam ayat yang dibacakan di awal khutbah tadi, firman Allah, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. صدق الله العظيم. Allah menyebut, Allah menceritakan kepada kita bahawasanya ada di antara kalangan kita manusia yang membuat janji dengan Allah. Dia berjanji dengan berkata, sesungguhnya jika Allah memberi kepada dia daripada limpah kurniaannya, la in atana min fadlih, kalaulah Allah beri kepada kami rezeki, kelebihan, pangkat, jawatan, kedudukan kepada kami, lanasaddaqan, nescaya kami akan memberi sedekah. Kalau Allah beri kepada kami harta, duit ringgit, kekayaan, kelebihan, kami nak sedekah. Itu janji sebelum dia dapat. Walanakunanna minas salihin, dan nescaya kami akan jadi daripada orang-orang yang saleh. Kami akan buat ketaatan, kami akan tinggal maksiat, dosa dan sebagainya. Ini janji ada sebahagian daripada manusia sebelum daripada Allah beri kelebihan kepada dia. Dan janji ini dia kata kalau dia dapat kelebihan daripada Allah, dia akan sedekah, dia akan jadi orang yang saleh. Lalu Allah menceritakan, falamma atahum min fadli, maka apabila kami memberikan kepadanya, falamma atahum, dan apabila Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan kepada mereka daripada kelebihan-kelebihannya. Bila Allah beri rezeki, bila Allah beri pangkat, jawatan, kedudukan, Allah beri kesenangan, bakhilu bihi, maka mereka bakhil dengan harta tersebut. Sedangkan sebelum dapat dia berjanji dengan Allah, kalau Allah beri, aku akan buat sekian-sekian. Tapi Allah kata bila aku beri saja kepada dia, dia mula jadi kedekut, dia mula jadi bakhil. Watawallau, dan berpaling, yakni membelakangkan janjinya. Dia lupa habis dia hak dia berjanji tadi ni. Dia tak ingat habis dah apa yang dia berjanji sebelum daripada Allah beri kelebihan kepada dia. Wahum mu'ridun, kata Allah, sememangnya mereka ini orang-orang yang sentiasa hanya pandai menaburkan janji tetapi kemudian memungkiri janji mereka. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian,
Di antara sifat orang-orang yang beriman yang sempurna iman dia adalah mengotakan janji dan menepati janji. Dan ini merupakan satu tuntutan dalam agama. Sehingga kan Nabi SAW meletakkan ini sebagai tanda kesempurnaan Islam seseorang. Walaupun sembahyang, walaupun puasa, tapi kalaulah hak ni tak ada dalam diri kita, tak sempurna juga agama kita. Nabi kata dalam hadis riwayat Imam Ahmad, la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahda lahu atau kama qala. Kata Nabi, tidak sempurna iman seseorang kamu jika sekiranya sesiapa yang tidak memiliki sifat amanah, orang yang tidak ada sifat amanah dalam diri dia, tak sempurna iman dia, kata Nabi. Karena iman tadi ni ada hubung kait dengan amanah. Amanah tadi ni menunjukkan sempurnanya iman seseorang. Amanah bila diberikan kepada kita, wajib kita tunaikan, bukan kita khianati. Ada amanah yang Allah berikan pada kita, amanah kita dengan Allah. Tanggungjawab kita dengan Allah melaksanakan perkara-perkara yang diperintah, meninggalkan perkara-perkara yang dilarang. Ada amanah tadi kita sesama manusia, amanah yang mesti kita tunaikan. Di antara tanda kesempurnaan iman seseorang itu, dia tidak akan mengkhianati amanah yang diberikan kepada dia. Kemudian Nabi kata wala dina, tidak ada agama, makna tidak sempurna agama bagi seseorang yang tidak menunaikan janjinya. Apabila dia berjanji, maka wajib dia laksanakan, dia tunaikan janji. Bila kita berjanji, kita tak tunaikan janji, maka itu menunjukkan tidak sempurnanya agamanya. Kita boleh dabik dada kata kita orang Islam, belum tentu sempurna keislaman kita kalau kita buat janji dengan orang, tapi kita tidak menunaikan janji yang telah kita buat tadi ini. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian, sebab itulah ulama menyebut kepada kita, di antaranya Dr. Wahbah Az-Zuhaili dalam tafsirnya, dalam tafsir Al-Munir, dia sebut kepada kita, dia kata apa? Janji adalah satu sifat yang terpuji. Menyalahi janji pula adalah satu sifat khianat dan juga munafik. Meleraikan perjanjian yang telah dibuat merupakan sikap yang boleh menyebabkan hilang kepercayaan seseorang terhadap diri kita. Maka dari sudut syarak, wajib untuk kita menepati janji. Sesiapa yang menyalahi dan tidak menepati janji yang telah dilakukan, maka sesungguhnya dia telah melakukan maksiat dan juga dosa. Ini Dr. Wahbah Zuhaili sebut dalam tafsir Al-Munir pada juzuk yang ke-15 pada muka surat 73. Sebab itulah Allah Subhanahu wa taala tegas menyebutkan kepada kita, Allah kata wa aufu bil ahd, dan hendaklah kamu sempurnakan perjanjian kamu. Apa yang kamu janji itu buat bagi sempurna. Sebab tu sebelum kita nak buat janji, tengok dulu kita mampukah, kita tak mampukah nak tunai janji kita. Maka berjanjilah pada perkara yang kita mampu buat. Lebih-lebih lagi benda-benda yang kita tak tahu lagu mana keadaannya. Kadang-kadang senang kita berjanji. Sebab tu Allah sebut, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa an yasha Allah. Jangan sekali-kali kamu sebut, kamu kata aku akan buat sekian-sekian esok, melainkan kita kena sebut jika diizinkan oleh Allah, insya-Allah. Tapi kadang-kadang kita ni sombong, kita bercakap, kita tak lapik dengan insya-Allah. Mungkin boleh jadi kadang-kadang kita berjanji itu sendiri,
Kita berjanji daripada awal lagi, kita tahu dah kita tak mampu tunai, tapi kita buat juga. Maka kita akan bertanggungjawab di hadapan Allah. Allah kata apa? Wa aufu bil ahdi. Sempurnakanlah setiap perjanjian yang kamu buat. Innal ahda kana mas'ula. Sesungguhnya janji-janji yang kamu buat itu adalah akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Syekh Al-Maraghi dalam tafsir dia menyebut, dia kata tunaikanlah apa yang telah kamu janjikan kepada Allah untuk sentiasa menunaikan apa yang dia bebankan kepadamu maupun apa yang kamu janjikan kepada manusia, seperti soal jual beli, sewa menyewa dan sebagainya. Janji kita dengan Allah apa dia? Nak buat apa yang Allah suruh, nak tinggal apa yang Allah larang. Kita berjanji bila? Sejak daripada alam sebelum kita beranak lagi. Alam zar dia panggil. Allah sebut dalam Quran, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Ini perjanjian kita dengan Allah. Waktu Allah ambil benih anak cucu tu Adam daripada sulbi dia, Allah himpun kita di suatu tempat di padang Arafah. Kita ni kata ulama disebut dalam hadis seolah-olah semut yang kecil waktu tu. Allah tanya kita, alastu bi rabbikum, bukankah aku Tuhan kamu yang wajib kamu beriman, yang wajib kamu taati? Lalu jawapan kita, bala syahidna, bahkan kami bersaksi ya Allah, tidak ada Tuhan yang lain yang berhak disembah melainkan Engkau. Berjanji nak buat benda yang Allah suruh, berjanji nak tinggal apa yang Allah larang. Tu perjanjian kita dengan Allah. Waktu kita di alam zar dulu, Quran sebut kepada kita supaya kita beringat balik. Tapi berapa ramai manusia bila lahir mari ke dunia, Allah beri kehidupan, dia lupa janji dia. Semayang pun tak, kan? Allah larang daripada perkara haram, hak itulah yang dia pulun. Allah suruh tunaikan janji, dia tak tunai janji. Sedangkan kita dah berjanji di depan Allah. Semua benda ni akan dipertanggungjawabkan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan hadirin yang dikasihi sekalian, sebab itulah penting untuk kita menyempurnakan janji kita, sama ada kita berjanji dengan anak-anak kita, berjanji dengan sahabat kita, saudara kita, berjanji dengan kawan-kawan kita, berjanji kalau kita pemimpin dengan rakyat kita. Apa yang kita berjanji tadi ni hendaklah kita tunaikan. Kita boleh cakap tu janji saja, tapi kita takkan lepas daripada dipertanggungjawabkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin yang dikasihi sekalian, sebab itulah penting untuk kita berhati-hati apabila kita bercakap. Walaupun kadang-kadang kita tak ingat, tapi malaikat tulis, Allah sebut dalam Quran, ma yalfizu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada satu perkataan pun yang keluar daripada lidah kita, dalam bentuk apa pun yang kita bercakap, perjanjiankah apakah, melainkan ada raqib atid yang mencatat segala apa yang kita bercakap. Setiap perkataan huruf yang keluar daripada lidah kita pasti dicatat oleh malaikat dan akan dibebankan tanggungjawabnya ke atas kita. Sebab itulah berhati-hati dengan lidah kita yang bercakap. Kadang-kadang kita lupa dengan apa yang kita bercakap. Sebenarnya ia akan menjadi beban kepada kita di akhirat nanti. Tuan-tuan hadirin muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, marilah sama-sama kita menjadi seorang mukmin dan muslim yang sempurna iman dan Islamnya. Di antara tanda kesempurnaan Islam kita, bila kita berjanji dengan seseorang, maka hendaklah kita menunaikan janji tersebut. Mudah-mudahan dengan sedikit tazkirah pada kesempatan ini memberi manfaat kepada kita bersama, insya-Allah. Apa yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala dan apa yang tidak baik daripada kelemahan dan kekurangan diri saya sendiri. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum.